Nehwa anida ten-id-gerweɣ, attan tuɣmest-nni n temɣart, pissenlit officinalis, ha-t-an isem-is sseɣder, pissenlit commun, ha-t-an zid lmum, la custoline, ha-tt-an tẓudla, salade sauvage, ha-tt-an tiffaf, le litron, ha-t-an wanda tt-xedmeɣ, gezmeɣ-tt, d ayen nniɣ-awen d ayen isehlen akk di tkuzint n cclaḍa. D agzam kan ad tt-tgezmeḍ, semlaleɣ kra n tafriwin, xedmeɣ-as cwiya n llim, ur s-xedmeɣ ara lxel-nni, les produits chimiques. Ma d lxel, aṭas vinaigre, sexdameɣ le vinaigre de vin, c'est le meilleur, neɣ le cidre. Ma d zzit, toujours d zzit uzemmur, meilleur zzit uzemmur. Azemmur d azemmur n tmurt i xedmeɣ deg uxxam. Bien sûr, ma yella d l'accompagnement, ilaq ad iruḥ s uɣrum ixedmen deg uxxam. De préférence win yestufan, ama win yella uɣrum n boulanger, normal. Hada n wacu d cclaḍa i d-xedmeɣ, cclaḍa n tmurt, tin mu qqaren cclaḍa n tefsut, neɣ s trumit la salade de printemps. Tura ma yella win yezmer ad ten-yessemlil akka i xemsa ad ten-yessemlil, neɣ ma ulac yezmer ad ixdem s yiwen seg wigad-agi, neɣ s sin, neɣ s tlata, ulac deg-sen. D acu d lfayda-nsen? Nniɣ-d sɛan ayen akk i tesɛu lmakla, sɛan les fibres alimentaires, sɛan aman si normal d izegzawen, sɛan les oligo-éléments, sɛan les sels minéraux, sɛan les vitamines, ur cfiɣ ara akk fell-asent, A, B, C et tout. Donc, ils sont très, très riches et c'est bon. Ur ẓriɣ belli c'est des forts diurétiques. En même temps, kra deg-sen seg wigad-agi c'est des fortifiants, donc lhan i yifadden n wergaz. Tanemmirt-nwen imi d-twalam asaru-agi. Ssarameɣ ur ḍuleɣ ara deg-s, axaṭer yettban-iyi-d meqqer cwiya. Allah ɣaleb, dayen-agi xaṭer xedmeɣ ciṭṭaḥ di tebḥirin, ciṭṭaḥ di lexla, ciṭṭaḥ dagi deg uxxam. Donc, ssarameɣ belli mačči d lḥaǧa ẓẓayen fell-awen. Tanemmirt-nwen imi t-id-twalam. Ma teǧǧam-iyi-d kra imeslayen-agi en commentaire lhan. Ma ulac, le but c'est de faire connaître aux gens acu yettmaččan akk di tmurt n Leqbayel, neɣ ayen yelhan, ulac ayen nniḍen, ar temlilit deg isura nniḍen, iheddren akka ḥaca ɣef ayen yelhan di tmurt n Leqbayel.